Mis queridos muchachos, detengámonos hoy a reflexionar sobre el octavo artículo de nuestra ley, una virtud que ilumina el carácter y transforma cualquier sombra en luz. El scout sonríe y canta en sus dificultades. Un verdadero explorador nunca murmura ante las adversidades, ni le echa la culpa a los demás, ni refunfuña, sino que cuando recibe una orden, la ejecuta con alegría y prontitud. Mientras el muchacho ordinario es propenso a fruncir el ceño cuando tiene que realizar un trabajo pesado o arduos ejercicios físicos, el scout está acostumbrado a reír siempre. De hecho, se le debería apuntar una nota mala si se le ve frunciendo el ceño. Desde ahí, la falta de risa, mis jóvenes amigos, es en realidad una señal de enfermedad. Reíd tanto como podáis, pues os hará un inmenso bien, y procurad siempre hacer reír a los demás, ya que a ellos también les hace falta. Como bien escribió Sir J. M. Barrie, aquellos que son capaces de poner un rayo de sol en las vidas de otros no pueden dejar de ser felices. Si lográis contagiar vuestra alegría y hacer felices a quienes os rodean, el trabajo más rudo se convertirá mágicamente en un placer. Pero ¿qué hacer cuando las cosas realmente van mal? Si alguna vez perdéis el tren, si alguien os pisa vuestro callo favorito, o si os encontráis en cualquier otra circunstancia molesta, debéis haceros violencia para forzar una sonrisa en vuestro rostro y silbar de inmediato alguna tonada. Os aseguro que el mal humor habrá pasado enseguida. En las situaciones verdaderamente difíciles, peligrosas, o cuando os sintáis particularmente ansiosos y enojados, lo que más se necesita es conservar la calma. Recordad siempre esta gran verdad: una dificultad deja de serlo en el preciso momento en que os reís de ella y ponéis manos a la obra para resolverla. Para comprender la grandeza de esta actitud, tomemos inspiración de los antiguos caballeros, quienes consideraban que perder la paciencia y mostrarse iracundos era una imperdonable señal de malos modales. Fijaos también en los grandes exploradores del pasado, como el valiente capitán John Smith. Él era el tipo ideal del hombre alegre, al punto de que a menudo se reía a carcajadas relatando las propias dificultades por las que había atravesado. Gracias a su constante buen humor y modales agradables, lograba cautivar incluso a sus enemigos más salvajes, quienes muchas veces terminaban haciéndose sus amigos o dejándolo escapar sin hacerle daño. Este mismo capitán, que jamás fumaba ni decía malas palabras, tenía un método infalible para aquellos que juraban. Por cada juramento que lanzaban sus hombres al cortar árboles, les mandaba vaciar un bote de agua helada por la manga de la camisa, un castigo tan efectivo que los curaba rápidamente de ese mal hábito. Vosotros debéis recordar que los juramentos y las malas palabras solo los usan los tontos que quieren presumir de hombría, demostrando con ello que son individuos que pierden la cabeza fácilmente y en quienes, por lo tanto, no se puede confiar ante el peligro. En el gran juego de la vida enfrentaréis retos que parecerán demasiado grandes. Cuando sientan el impulso de darse por vencidos, recuerden la curiosa historia de aquella rana que cayó en un tazón de crema. En lugar de rendirse al miedo y ahogarse, agitó sus brazos y piernas con tanto vigor que terminó batiendo la crema hasta convertirla en mantequilla y de repente se encontró sentada a salvo sobre ella. Así que, mis muchachos, cuando todo parezca ir mal, sonreíd y cantad para vosotros mismos como hace el zorzal. Persistid, persistid, persistid. El buen humor lo obtiene un muchacho si realmente lo desea. Si os habituáis a enfrentar los peligros y las penas forzándoos a sonreír, descubriréis que la mayoría de los problemas se desvanecen y podréis resolverlos con total facilidad. Por lo tanto, salid al mundo con la cabeza en alto, el corazón puro y una sonrisa franca.
Haced que vuestra alegría sea el faro que guíe a otros en la oscuridad y demostrad siempre que el Scout sonríe y silba ante todas las dificultades.